wcześniej w tradycyjnym vlogu, takim na motocyklu, ale się okazało, że mój mikrofon is dead, więc chwilowo nie ma gadanych odcinków, a przerwa, która ostatnio się przydarzyła, wynika z takiego story, że miałem glebę jadąc na zdrabkę i było 10 dni przerwy. Generalnie motocykl jest cały, ma wgniotkę na baku, nową oprawkę do lampy, nową manetkę i w zasadzie tyle. Nic więcej się nie wydarzyło. Zobaczymy, czy bo właśnie mam dawcę części do Huawei'a. Kupiłem uszkodzonego i część rzeczy się tam jeszcze nada. Niestety uszkodziłem też obrotomierz, którego w dawcy nie ma sprawnego, bo jest dokładnie tak samo łamany jak ten mój. I wczoraj wykombinowałem, że może by się pozbyć obrotomierza. W sumie zostanie tylko prędkościomierz, który lekko przesunę na środek. Może się uda. Generalnie zmiany w sadzie motocyklowym też są, bo co niektórzy mają więcej pecha, jeśli chodzi o sprzęt, niż ja. Ale o tym kiedy indziej, jak już to będzie tak może bardziej oficjalnie, to wam wspomnę. Bo nie tylko ja miałem przypadek czy coś. Dobra, idę po wodę, zaraz do was jeszcze wrócę. Ta gleba też da mi troszeczkę do kombinowania, bo wymyśliłem sobie, że może w końcu jednak poszukam jakiegoś sprzętu większego niż 125. Na razie wybór padł na 20-letniego, może nawet troszkę starszego Japończyka na wale. Ideałem byłoby Honda Shadow, ale pewnie będzie Yamaha Virago. Na razie najwięcej takich motocykli znalazłem. Powiedzmy, no prawie już 30-letnich. Ale najpierw muszę zorganizować na to hajsy. Zawsze mówię, że nie brakuje mi nic z osiągów, ale jednak większy motocykl to trochę większe bezpieczeństwo, tak stwierdzam. Moja gleba pewnie by się nie zakończyła glebą, gdyby motocykl ważył trochę więcej albo miał trochę więcej mocy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wróciłem do regularnej jazdy 3 dni temu, po 10 dniach od gleby, zwolnienie i tak dalej. Trochę mnie ciągnęło w miejscu, gdzie było zszyte, więc nie mogłem jeździć. No to teraz o planach najbliższych. O najbliższych planach. 7 października jest zakończenie sezonu w Lublinie, takie oficjalne, na które się nie wybieram raczej, bo wtedy mamy troszeczkę inne zadania.
Natomiast 7 października, nie, 8 października jest przejazd lubelskich motocyklistów dla Hospicjum Małego Księcia, na które się właśnie ja wybieram. I chyba z jakichś tripów takich więcej w tym roku nie będzie. Co prawda pogoda jest ładna, ale już czasu nie ma. Wieczory i poranki są na tyle chłodne, że już nigdzie dalej chyba się nie wybierzemy. Plan wydawniczy filmów. Mam wyjazd w Bieszczady. No to będzie jakieś 10 odcinków w sumie, ale pokażę Wam dopiero jak będzie pogoda, przy której się nie będzie dało jeździć. No bo wiadomo, zawsze to jakieś szanse, jeszcze coś wcześniej można nagrać. I mam jeszcze też trip na Podlasie, za który się jeszcze w ogóle nie zabrałem, więc nie wiem ile tam się materiału nagrało, ale myślę, że to będzie krótsza seria, bo tylko w sumie 3 dni, z czego 2 dni, 2,5 dnia jazdy. Wszystkie te wyjazdy były na 3 motocykle, więc całkiem spoko. No dobra, to chyba na razie tyle. Troszeczkę inaczej teraz będę nagrywał przez to, że nie mam mikrofonu, chociaż mam pomysł na zakup mikrofonu bezprzewodowego. Zobaczymy, czy on zadziała z GoPro i czy będzie jeszcze się dało w tym roku coś takiego nagrać. Dobra, tymczasem wracam do zajęć. Na razie, trzymajcie się.